Үтүө күнүнэн мин аатым Александрова Анна, алта саастаахпын Туллукчаан уһуйааныгар бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччитэбин. Бүгүн эһиэхэ Сунтаарым мин дойдум хартыынаҕа тирэҕирэн улууһум туһунан кэпсиэм. Тапталлаах Сунтаарым балык арааһа баайдаах, аатырар-суолурар Бүлүү өрүс хаҥас кытылыгар турар. Төрөөбүт дойдум олус кэрэ айылҕалаах, үһээ кыырай халлааҥҥа кыталыктар кынталдьыһа көтөллөр, тыатыгар нарын хатыҥнар, баараҕай бэстэр, суончик мас баһыйа үүммүттэр. Бараммат баай хара тыатыгар күндү түүлээх арааһа, адьырҕа кыыллара тыатааҕы бөрө, ону тэҥэ адаарыйбыт муостаах таайах, куобах олохсуйан ууһууллар. Өбүгэбит дьарыгын өрө тутан, сыспай сиэр сылгыбыт сыбыытыыр, бараммат хороҕор муостаах ынах сүөһүбүтүн иитэбит. Көнө күөх хонууларыгар, сыһыыларыгар сибэкки арааһа үүнэр, сардаана, ньургуһун сибэккилэр кыһыл кинигэҕэ киирэн харыстабылга наадыйар. Сыалыы, туус, эмтээх бадараан үөскээбит сирдэрдээх, Кэмпэндээйбитинэн киэн туттабыт. Тэҥкэ сиригэр абааһы балаҕанын көрөөрү Саха сирин араас муннугуттан көрөллөр. Оһуохайдыы Олоҥхо дойдулаах оһуохай оонньуулаах Сунтаарым былыр-былыргыттан ыһыахпытынан аатырабыт. Сынньалаҥ пааркабытыгар Бу маннык аар баҕах сэргэ турар. 2005 сылтан аар баҕах уонна илии-илиилэриттэн тутуспут сахалыы таҥастаах дьон дьон айуута улууспут гиэрбэтин бэлиэтэ буолар. Кэпсээммин Семен Евсеев суруйбут киэн туттар Сунтаарбыт Хоһоонунан түмүктүөхпүн баҕарабын. Олоҥхо дойдулаах, оһуоха оонньуулаах, тапталлаах Сунтаарым, киэн туттар Сунтаарбыт, көнө күөх хонуулар, сыһыылар, хороҕор муостаах ыт мэччийэр, дойдубут нэлэмэн иэнигэр сыспай сиэл сылгыбыт сыбыытыыр, бараммат баай хара тыатыгар сир баайын саппааһа кэтээр, аатырар-суолурар Бүлүүгэр балыгын арааһын сөхтөрөр. Болҕойон истибиккит иһин махтанабын.